Assalamu alaikum. Luka tsimi pvanu hau eleza, hauka mwono ndrongoo zindji zipvirao zambwao, ukaya rehulwa, inu diaspora yahulwa, inu tsi diaspora yahulwa, sha inu diaspora idayo ze haki zahatru sontsi. Ntsuamini ukaya sirikali hadjo kubali wahe diaspora, bahi hentsi, hidju, ende hata yambe nge dayi ndrongoo, haukaya, ngamdjo mwelezani. Haukaya, isa redjenda hata waheya, rishindi rifuzu, riwaswili hata pvanu ya Mwezi Mngu narendao. Yapvo udjo kana pvo ipvo komanda nda sirilo hunu sha tsi ndawo. Haka pvo ngasina représenta wahatru, ngasina pouvoir ya ushinda riwane hana zidjo kambi. Ngadjo shinda rihauwe hana zidjo kambi harumwa entsi, entsi ngwana besoin nasi, rione zilio ndjema, rizidunge. Sha pvahanyi kwana tso ya mndru yapvo yafanye izo yandzao, sha iyo nde mana sirikali itso ribulia, rende hata jusqu'au bout. Wao ndo walio ne ze akili zahao, wadjuwa izo wafanyao, wenge ntsuona sirikali yadjo towa fedha ndani ke wandru, uka rondo wane mbwana, ikao, la douane iyo nge wafaidishao, iyo nde mana waiheze kedjazwa ni wandru itsondao, ye billet, wo ndo waiheza, haina mbano kwitsuka yontsi pia wo ndo waizifanyao. Ivo nge, mimi ntsuona dzitso djema, wanama izo wambao, upande uwo haukaya, ntsuziona ukaya, yo nde ze terme yako ladhimu rudo hamba, sheko ladhimu rudo hamba ukana, na ushenzi, haka pvanu, ngaruwaniyo wanadamu wontsi pia, ngaruwaniyo diaspora pia. Tsi mpaka nda hunu Farantsa, sha nde haina wandru walo pvondze, ye mwene wenda Komori, washinde watowe mna nyungu hao, washinde watowe mbagara hao, washinde wahundre nafasi wende waone mdzadze hao walo wade, izo ndizo ziwaniliya, washa kartsu wanilia, ukaya rundra nde, mi ntsutsaha ndrongoo mimi, mi kama mwenyeshi hunu, tsifanya shuwa ya wenyeshi Farantsa, hata retraite. Ika ngana hana mwaka iyo. Sha, ntsina kana tsahe place, hauna tsahe na mie, huna ushinda wani place, mie afanya mba haza ngondo mendo tsili. Wenge dja djenda iyo na dumeya, kana na nera riali, au nifanye djao, sha tsi mi pvanu ni ridai izi haki zahatru sontsi pia. Ha, sontsi ha jimla. Ewe nge tsidjo mwombe yani. Mrentsi ze kufuru, mdje mnangariye komba inu baini tsi ya mdzima, sha ni hatru sontsi, insha Allah. Izo zo dua nizombao, mshindzi mwema, rihentsi maruda mema, ikele wandru handani hamwe positif inu, inu tsi shama, sha inu ndo wanadamu pia. Ya watu nyi mlo iho, mremao, yapvo nganyi positif na mdje ritsanganye rende hata jusqu'au bout. Ritsihadalwa. Ritsihadalwa kartsi wana titi. Wenge izo ze dua nizombao, nanyi mdje mrangariye, insha Allah Taala. Ntsu kamle, sha tsikandza ni mwambieni kana, karidja hulwa. Karidja hulwa. Sha ngasi hamwa komba ya henda jusqu'au bout. Wenge wananyasi, kamrantsi ze nyisiu, kamrantsi ze kufuru, ba iyo tsi malezi. Hauka izo mfanyao izo, ngamoniso ka maudu, izo ndizo wanadjo hurifanyia maudu. Wenge, iyo nde ze ndrongoo nizihombao, nizelezao pvanu, sha tsi ndrongoo zindrwadji, sha ndizo wizo, na mdje mrangariye rifanye mba hazi ri pvadzima, ridjo hundra ushindzi wahe, sirilo hunu ratsunguwa. Sirilo hunu ratsunguwa, tsidjwandza ze komba izo mdje. Sho yena mndru na intention ya uredjei ma ude ndaruma, yo problème yahe. Ngamdjo ufanya manifestation nyontsi pia, ngamdjo ufanya izo ngomombiani, sha tsidjo handza haina mndru conscient. Ne ze mbwana zahatru zinu, yadje rangariye, yatsizilwa. Parce que ngasi mwa ntsi ya démocratie, haina mndru ngone ze mbwana zahahe, hata rihundre ushindzi, sha ushindzi unu tsidjwandza kwe windji, mdje rangariye. Kamrantsi ze menaces, basi ndo wananyani. Kartsenda radailie mfaume yakentsi hiri, sha ngarendo radailie ze haki zahatru sontsi. Izo nde zarihantsi pvanu, sha karidjaka ntsi pvanu, ridje ridomana, ridolapvizana, ridofedhehana, ripvulana magozi, iyo tsi ndjema, iyo tsi huluka, iyo tsi malezi, yapvo nge sisi iyo nde mana mimi, ngudjo hamba izo yandzao, sha ndjadjo paro djibu mndru, parce que iyo tsi malezi, ndjo nde malezi yao. Wenge tsidjwandze malezi yao, heli ngiyo wanama waziprofite pvao, o wana tsirenge malezi mayi, ya udorenga papier, no de ya wandru, yo tsi ndjema. Wenge izo ndo habari ha mutwaswari, ya wani mbushireni heli ndjema, mbushireni na komba ndjema, na mdje mrangariye, Ngamfanyo appel, namdje mrangalie nyontsi pia, ngadjo urenga, karitsina ukana woyi, hau wola, ne zila menaces ukana wandru kwadjo ufungwa, ngasi harumwa ntsi ya démocratie. Mkomori, mkadjo henda Komori nde randzao, mtsuona inu raison, djo karongoa rifungwa, bari rambe ze kweli. Bo nge, narifungwa, sha ngadjo rambe ze kweli. Izo zo kweli riziombao, ndizo, na risarlemewa, risarlemewa. Wangula Ngozi Mahore, risarlemewa, wangula Ngozi Mahore. Cette fois-ci, stop. Ngarendo radai ze haki zahatru, jusqu'au bout. Eka, ngami radhi hata mndru anifunga, noni waswili ne combat inu, hata jusqu'au bout, sha tsifu djihadi. Ngamdjo hantsi tarehi, hamwe ntsi yahangu. Iyo ndiyo ze combat nilo nayo. Kapvatsi mndru djo shinda nitimize, hamwe côté iyo. Parce que ngamtabiho swafi, heze menaces zetu zatolwa zila, zila tsi ndjema. Si ndo wananyanyu, namdje mdjiwe, bari dayi ze haki zahanyu so nyontsi. Yo tsi dayi yangu abidje, yo hatru sontsi pia. Wenge, eka mndru hano kangwandza we mndru, yo tarehi. Yo tarehi. Ali Swalihi hau mtsovumbulwa, hata pvaha. No ha haulawa, wandru wareme ngoma. Ewe nge, mimi katsi ulawa, hau mndru mndru hadji haulawa, peu importe, izo tarehi. Sha e combat inu, inu ndzima, sha tsikiri hadalwa na lo dingoni. Wanga wandru wa dingoni wapuse wanu, narizie. Yo appel, yo appel, namdje mrangalie.